Раҫҫей Президенчӗн гранчӗсен фончӗ общество организацийӗсем хушшинче ирттерекен конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрне пӗтӗмлетнӗ. 2402 пӗрлешӳ пулӑшу укҫи илме тивӗҫнӗ. Хушма укҫа-тенкӗллӗ пулнисен йышӗнче Чӑваш Енри хастарсем те пур. Раҫҫей Президенчӗн гранчӗсен фончӗ общество организацийӗсем хушшинче ирттерекен конкурса ҫулсерен икӗ тапхӑрпа йӗркелет. Кӑҫал фонд 4,5 майлӑ проекта ырланӑ. Ку тупӑшӑва Чӑваш Енри пӗрлешӳсем те хастар хутшӑннине палӑртма кӑмӑллӑ. Кӑҫал ҫеҫ республикӑри 32 проекта пурнӑҫа кӗртме укҫа куҫарнӑ. Вӗсенчен 19-шӗ иккӗмӗш тапхӑрта. Пулӑшу нухратне илнисен йышӗнче ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем нумай, палӑртнин ҫурри майлӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енӗн юн донорӗсем, Атӑлҫири студент отрячӗсен слечӗ, яланах хусканура тата ытти нумай проект пурнӑҫланмалла. Тупӑшу вӗҫленмен-ха. Конкурсӑн ятарлӑ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗ ҫӗртме уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пӗлтерчӗ. Унта аслӑ ӑрурисене, сусӑрсене, кӑшӑллӑ вируспа чирлисене пулӑшакан тупӑшшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Заявкӑсене утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ.